Tipra Motha yakar phaino khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakar phaino khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. IPFT. Long live. Tipraland. Long live. Hambai. Hambai. Tini chwng Gondatwisa Party IPFT Divisional Committee bai kaisa lojijak Nokhla Sobha chini Rangajari, Lokhipur Rangajari bisio. Oro Tipra Mothani Lokhipur Panchayat ni Vice Chairman borom gwnang Uttom Joy Reang bini netritwe tini 32 voter, sat family ni 32 voter chini party o join ri phaikha. Wngwi chwng bono tini ang sak baithang, division ni vice president, chini secretary, tai chini advisory rok tongo. Chwng joto borokno khabai khubai khe lamsogwi naharkha. Khe omo hai khe chini sara Tripura rajyoni jara Tipra Motha khai tongnai rok ek somoyo chini IPFT tongmano borok rajani kok bai tai bibinno Tipra Mothani kok bai karjokotani kok bai phemelokjagwi borok bul lamao thangkha hinwi borok gosiwi tini chini o party phaimani bagwi borokno belai belai khe hambai chwng yapharkha, hambai jotono khulumkha. O keha atano nwng bo party ni phaiye nang kepsu koi poribar rok phaiha nang sa sagale. Chini Tipra Mothani chwng phaima khe tini sat poribar, sat poribar ni tini voter list khe 35 tongkha. Aswk chwng phaiha. O, nwng khe swkango khe Mothani, Tipra Mothani wngya kwma podo tongmo? Ang khe matano vice chairman. Vice chairman no? Chini Lokhipur ni. Lokhipur ni. Gondatwisa de? Lokhipur, Gondatwisa. O, hambai.